Baithuti ke re dumedisa modulong ona wa rona wa AFL 2603 modulo ona na o shebane le dingolwa le setjhaba maikutlo ka dipuo tsa Afrika Borwa. Nna ke morupedi wa Sesotho gona mona lefapheng la dipuo tsa Afrika ka lebitso ke Aaron Mpho Masoa. Ke ruta sona Sesotho gona mona UNISA, ke morupedi wa sona ebile ke mongodi wa dibuka tse fapaneng tsa Sesotho. Modulong ona wa rona re tlotla re bua ka dintho tse fapaneng. Modulong ona o tla ithuta ka mofuta wa dipale, o boele o ithuta ka ditokiso, moqoqo le dipalekgutshwe. Jwale hona modulong ona wa rona o tlotla o tseba mawa a fapaneng a ho kgetholla mofuta wa sengolwa se itseng ho mofuta o mong hape wa sengolwa. Ka mantswe a mang o tlotla o kgona ho fapanya hore ha re bua ka totokiso re bua ka eng, ha re bua ka dipale re bua ka eng, ha re bua ka moqoqo le palekgutshwe re bua ka eng. O tla boela hape o ithuta ka hore mofuta ka mong wa sengolwa o ngolwa ka mokgwa wa tsela e jwang, hobane tsela eo re ngolang palekgutshwe le moqoqo le totokiso le pale di batla di fapana. Jwale o tlotla o ithuta ditaba tseo tse fapaneng. Jwale modulong ona wa rona o arotswe ka di-unit tse 5, re tlo ka shebana le di-unit tse 4 fela tso tla o itlhophisetsa tsona bakeng sa hlahlobo ya hao. Jwale ha re qeta ka module ona wa rona re lebelletse o bo tseba dintho tsena tse latelang: ho hlalosa hore sengolwa ke eng, ho hlalosa hore pale ke eng, totokiso ha mmoho le moqoqo ke eng, ho kgetholla mefuta e fapaneng ya dingolwa, ho kgetholla mehato e fapaneng ya poloto dingolweng, hobane sengolo se seng se na le moralo o re o sebedisang ha re ngolwa. Jwale o lokela ho ithuta hore ke dintlha difeng tsa moralo tseo re di shebang sengolweng ka seng. Ho kgetholla phapang pakeng tsa mefuta e fapaneng ya dingolwa jwalo ka re se re hlalositse pejana, ho sebedisa ditekniki le mahlale a fapaneng dingolweng, hobane ha re ngolwa totokiso mohlala ho na le makgetha ao re a sebedisang a itseng le jwalo ka moqoqo le dipalekgutshwe jwalo. O lokela ho utlwisisa dintho tseo ka botlalo. Ho kgetholla le ho hlalosa tshebediso e fapaneng ya puo dingolweng, hobane jwale re sebedisa puo ka tsela e fapaneng dingolweng tse fapaneng. Jwale ha re shebane le ditaba tse itshetlehileng tsa mefuta e fapaneng ya dingolwa, sepheo se seholo ka unit ena rona ya pele ke hore o utlwisise le ho tseba mefuta e fapaneng ya dingolwa jwalo ka re se re hlalositse e leng ena e latelang: palekgutshwe, moqoqo, tshwantshiso, dithoko, ditshomo, dithothokiso, dilotho ha mmoho le dingolwa tsa boholoholo. Jwale o lokela hore o tsebe dintlha tseo tse fapaneng tsa dingolwa tseo tse re buang ka tsona le hore o di hlalosa ka tsela mofuta o jwang. Jwale hantlentle ha re bua ka dingolwa re bua ka eng? Moithuti, ha re bua ka dingolwa re bua ka diqatjwa tse kenyeleditseng ka hare pale, tshwantshiso le ditotokiso. Ke diqatjwa hobane ke dintho tse motho yena a iqapelang tsona a sebedisa kelello ya hae, ebe dingolwa fatshe. Dingolwa di ka ngola fatshe kapa di ka phetwa ka molomo. Ka mantswe a mang, ha re bua ka bo ditshomo, ha re bua ka bo dilotho, ke dintho tse neng tse re di pheta di dipale tsa rona re ne ntse re di pheta kgaleng pele mongolo ba teng re di pheta ka eng? Ka molomo. Mme di hlahisa maemo a tshwantshisang le ho hlahisa maikutlo a mongodi ka se itseng. Ka mantswe a mang, mongodi ha ngola ka buka ya hae ho na le maemo a tshwantshisang a buang ka ona. E ka ba o ngola moqoqo, e ka ba ngola palekgutshwe, e ka ba ngola drama, e ka ba ngola padi, e ka ba ngola totokiso. Ho na le maemo a tshwantshisang ditaba tsa bophelo bo re phelang ho bona ka tsona. Mme jwale o hlahisa maikutlo a hae, wa pepesa ka hore a sebedise mofuta o itseng wa sengolwa ho latela eo re seng re boletse e fapaneng. Jwale re tla tseba le ho utlwisisa hore dilemong tsa kgale ho na le taba e ne re bitsang ka ho phethelana ditaba ka molomo. Ka mantswe a mang, taba ena re bitsa ka hore ke nehano taba. Dipale di ne di phetwa, empa di phetwa ka eng? Ka tsela ya hore di phetwa ka molomo.
ditshomo di ne di phetwa ke bonkgono nakong ya mantsibuya kapa di phetwa ke bomme ha matsatsing a jwale re se re tseba gore dikolong mane matishere se le ona a phetelang bana ba rona dipale ka mantswe a mang tse ka reng ditshomo pele ho mongolo Basotho ba ne ba pheta ditaba tsa bona ka molomo tse kang dipale ditshomo dilotho jwalo ho tloha molokong o mong ho ya ho moloko o mong ke ka yona ntho eo e re bitsang ka hore taba eo ke yona e re bitsang ka hore ke nehano taba hobane taba ya mongolo ho ngola fa ditaba ho no so ka ba teng rabeng ya batho ba batsho taba ena ya mongolo e fihlile ka morago ho fihle baruti ba fapaneng dibakeng tsa rona ebe ba ke bona ba tlang ka taba ena ya hore re ngole ditaba tsa rona fatshe re se re di ngola fatshe hobane re batla re bene le pokello le rekoto e feletseng ya ditaba tseo ho neng ho bua ka tsona melokong e fetileng ke ka hona re di seng re di ngola fatshe ditaba tsa rona le ka thuso ya mongolo e leng yatla jwale ha re shebe ka bobatsi mofuta o itseng ka kotloloho re tla be re shebana le tshwantshiso kapa re bua ka drama ha re bua ka drama mareo ana o lokela le ona o a utlwisisa o a tsebe o tsebe le wa hlalosa hore o fapanya jwang thothokiso le drama le palekgutso ka hore ditlhaloso tsa teng le tsona o di tsebe ebile o di utlwisise drama ke lentswe le sothofaditsweng le tswang lentsweng la Senyesemane drama ka mantswe a mang tshwantshiso lentswe lena hantle lona le tswa puong ya eng ya Segiriki mme le bolela ketso ka mantswe a mang ho drama re lebelletse hore ho bane le eng ho bane le ketso hona ho bolela hore ho drama ketsahalo di a etsahatswa ka hore di bontshatswe sebaeng ke ka hona re ha re shebeletse television mane ho lokela ho bane le sebae ho ne le sethala mo ditaba di etsahalang teng ka mantswe a mang ho drama re lebelletse hore ho bane le sebaka mo ditaba tsa rona di etsahalang teng ho drama se etswang ke batho se a bonahala ntho e etswang ke batho ha re shebile drama mane re lokela re etse jwang re tle re bone taba ena ya hore hona le taba e etsahetsang e bolela hore pele ho mongolo ditaba tsa drama di ne ntse di teng hobane ketso yona ha e sale e le ntho e teng ka mantswe a mang hona ho bolela hore puong e nngwe le e nngwe le e nngwe taba ya drama ke ntho e saleng e le teng ho tloha kgale ha re etse mohlala ho utlwisisa sena se re buang ka sona re re le hona mona Sesothong re bona taba ena ya drama mefuteng e mengata ya dikopano tsa Basotho e kang ho bapalwa dipapadi ho binwa meketeng mesebetsing e kenyeletsang letsema le e meng kaofela ho ne ho na le ketso e neng e phethahatswa moo jwale ka lebaka la hobane ha re bina re bapala re le mokete kapa re le mosebetsing wa letsema re lo kotula ho na le ketso e etsahatswang moo jwale ketsahatso eo ka boyona e bontshahatsa hantle hore taba eo ka boyona ke drama le ha o le jwalo ho ngola drama o ngola buka ya drama kapa o ngola filimi ya television kapa o ngola drama ya tshwantshiso e bapalwang seyalemoyeng ke phephetso e kgolo hobane sepheo se seholo sa go hobaneng re ngola dingolo tsa rona haholoholo re ngola le bo didrama ke hore re ntshetse puo ya rona pele jwale ha o le mongodi o ngola o lokela o le moithuti o ithute hore e o tla be o ngola ka yona tsela eo o tla be o bua dintho ka yona ke hore o ntshetsa puo ya hao pele jwalo ka re leka go ntshetsa puo ya rona ya Sesotho pele mme jwale drama ka ha re se re hlalositse e nka dibopeho tse fapaneng ho ngolla ho bapalwa ka mantswe a mang hore e bapalwe sebaeng mane batho ba e bapale ba e bohe re shebelle ho ngolla seyalemoya jwalo ka re mamela seyalemoyeng mane ho na le dipale tse kenang seyalemoyeng tsa rona tse fapafapaneng le yona e na le sebopeho sa yona se fapaneng ha re ngolla ho tshwantshiso e bapalwang sebaeng mane ho ngolla filimi kapa television jwalo ka re shebella televisioneng ditshwantshiso tse fapafapaneng jwalo ka bo Scandal ka bo Rhythm City Skeem Saam jwalo ke mefuta e fapaneng ya didrama le ka tsela eo re ngolwang ka yona e fapane le ha re ngola bukeng kapa ha re ngola pale kapa tshwantshiso ya radio
go amahantshwa le novele kapa tshwantshiso kapa totokiso kapa tshomo nakong tse ding o tla fumana hore motho e mong o ile a ngola buka ya drama kapa a ngola buka ya padi kapa a ngola buka ya mofuta o mongwe o itseng jwale o tlo fumana hore re nka buka eo re be re fetola re etsa buka ya tshwantshiso e bapalwang e buuwang e re ka e shebellang televisioneng jwale jwale empa jwale hore o be moithuti ya tswelelletseng ya tsebang ka bobatsi ka taba tsa drama le hore o ngole buka e utlwahalang e phethahetseng ya drama o lokela o hlokomele taba ya hore motho ya balang buka a ikutlwe a le karolo ya buka eo motho ya balang buka a kgone ho ipona ka hara buka ya hao ene ha o ntso ngola buka ya hao o lokela hore bontshe hore na hona le ntho e nngwe e keneng ka hara tsietsi ka motsamayo ho be ne le kgohlado ka hara buka ya hao so ke ditaba tse ding tseo o lokelang ho di tseba ha re shebana le mofuta onana o re bitsang ka hore ke mofuta wa tshwantshiso mofuta o mong wa sengolwa o re tlo tla re shebana le ona o lokelang hore o tsebe ke wa thothokiso ha re shebane le mofuta o mong hape wa sengolwa ona re bitsa ka hore ke thothokiso jwale thothokiso e fapana jwang le drama eo re seng re buile ka yona re re thothokiso ke mofuta wa sengolwa o reretsweng ho utlwahatsa ka hara tse ding lerato bohloko le kananelo jwalo jwalo ho na le ntho tse ngata tse ha o di ngola o ngola thothokiso o di rerelang yona thothokiso eo thothokiso motho a ka phafa ntho e nngwe le e nngwe eo a batlang ho e phafa ka mantswe a mang nka bua ka seeta nka bua ka motjhaufa wa ka nka bua ka cellphone nka bua ka ntho nngwe le nngwe eo ke batlang ho bua ka yona ka hare ho thothokiso e bang ho phafuwa motho wa maemo a phahameng jwalo ka morena kapa jwalo ka presidente jwalo kapa ra bua ka mokhanselara kapa ra bua ka vice professor motho wa maemo a phahameng ha re bua ka motho yo wa maemo a phahameng mesebetsing e fapaneng re tla be re sebedisa motho eo re mmitsang ka hore ke seroki ka mantswe a mang motho yena o sebediswa boemong bo fela ho etsa mosebetsi o au bitseditsweng hore a tlotla a o etsa mme yena re mmitsa ka hore ke seroki ha wena o le mongodi o ngotse thothokiso ho bitsa ka hore o se thothokisi o fapane le motho ya neng ya rokang dithoko tsa boholoholo ha di na mongodi mme ka hoo ha re hloke tumello tshebediso hobane ke ya setjhaba ka mantswe ha re bua ka tumello tshebediso re bua ka copyright ka mantswe a mang dithokong tsena tse re buang ka tsona dithoko tsa marena jwalo ka dithoko tsa maama dithoko tsa Morena Moshweshwe ha di na motho e re mmisang ka hore ke yena a di ngotseng ka mantswe a mang ha re hloke tumello tshebediso hore re ka di sebedisa empa e a fapana le ha re tla ka hare ho thothokiso ka hara thothokiso tsa sejwalejwale motho ha ngotse buka ya thothokiso hore o tlo sebedise thothokiso eo o hloka tumello tshebediso ya hore o sebedise thothokiso eo hobane ha se ya setjhaba ke ya motho eo ka boyena ka mantswe a mang o keke wa kgona hore o sebedise thothokiso eo ntle le tumello ya motho eo ha ebang o e sebedisa o tla be o tlotse molao ka mantswe a mang motho eo o na le hona hore a ka o tlosa jwale moithuti hlokomela dintho tsa mofuta o jwalo ha o shebane le thothokiso mme thothokiso tse re seng re di ngola tsa sejwalejwale di nkile sebopeho sa eng sa bophirima ka mantswe a mang dithothokiso tsa rona ha re se re di tadima di se di na le ntho e re bitsang ka hore ke di-stanza ka mantswe a mang di na le dibopeho stanza se seng le se seng o tla fumana hore se bana le mela e mene mme mela eo e bentse e tswalana jwalo jwalo ho bopela thothokiso e felletseng dithoko tsa sejwalejwale di ngolwa ke motho ya itseng mme o latela mokgwa kapa sebopeho sa bophirima ha di ngola mme ka hoo o hloka tumello e felletseng hore o tlo etse jwang o tlo sebedise mofuta oo wa thothokiso di ngola ho latela puo ya bonono thothokisong re sebedisa ha re sebedise puo jwalo ka re tlwaetse ho e sebedisa ka mantswe a mang o lokela o re bontshe hore ha o re lefatshe le kgenne empa jwale o bua ka tsela e tlwaelehileng fatshe la kgena la bontsha mahlonoko ka mantswe a mang o bontsha hore ho na le ho kginwa
wa ka ka o etsetseng wa mantswe o fana ka sefutho ka mantsweng a mang a itseng ke tsela ya bonono e sa tshwaneng le tsela ya ka mehla re bona ho sebediswa bo mothofatso dintho tse sa peleng re di fa sebopeho sa motho fatshe le kgenne lefatshe ha ona re lekala kgena hobane ha le phele ha se motho re sebedisa bo rhyme phetapeto ya mantswana le modumo o tshwanang e ka ba qalong kapa bohareng kapa qetellong ya melotokiso hape re se re hlalositse re e ngolwa ka mokgwa wa ditema ke thothokiso ha re tadima ebile re a e bona hore e fapana jwang le drama teng re tla be re bua ka prosa kapa re bua ka tokodiso ditema tse fapaneng tse tlallang ka hara tokodiso tokodiso e bonahala ka tsela ya hore ke moqoqo ka mantswe a mang dipale tsa rona mefuta rona e ngolwang e latela sebopeho sa moqoqo e kenyeletsang ka hare palekgutshwe e kenyeletsang ka hare moqoqo ona ka bona e kenyeletsang ka hare dipale di nka sebopeho sena se re itseng ka hore ke sa prosa kapa tokodiso tokodiso e bonahala ka mokgwa wa moqoqo hona ho bolela hore ho qoqa ke kgwele ka kgwele ya diketsahalo kapa diketso tokodiso ya sejwalejwale hangata e sebediswa e le lentswe le akaretsang dipale kgopolo tse kenyeletsang ka hare se re hlalositse novel ke padi novel nyana ke pale mara ha e kgolo jwalo ka novel e nyanyana palekgutshwe le moqoqo palekgutshwe ke pale mara e kgutshwane e sa lekane le novel nyana e mahareng ho latela Roberts o hlalosa hore dipale kgopolo le ha di ka pheta ka nalane ha se nalane ya maruri mme ha di hlahise rekoto e nepahetseng ya nalane ka mantswe a mang ha re bua ka dipale kgopolo tsena o tla hopola re bua ka bo dibuka tse ka reng leru le lefubedu e bua ka nalane ya hore Basotho ho tlile jwang dintwa difatane tse ileng tsa etsahala ha se pale ya nnete e ileng ya etsahala empa e le ka fela hore atametsa hore nakong ya difatane nakong eo baruti ba ileng ba fihla ka hare dinaha tsa rona ba lwana ba batla bodulo nakong eo mebuso e ne lwantshana morena Moshweshwe a lwantsha le morena Tjhaka jwalo dintwa tseo tse leng tsa ba teng tseo ba le ka fela ho bontsha hore ho ne ho etsahala eng ka nako eo ha se taba hore dintho tseo ke nnete ya mmakoma e jwalo sepheo empa fela e le ho kenya tjantjello ho tsota ho ruta le ho faposa kelello ya hao kapa monahano wa hao ditabeng tse ding tse itseng jwale ke hona ha re bua ka mofuta o wa rona wa tema o re bitsang ka hore ke prosa mona ke file dipotso tseo o ka itekolang ka tsona hore ebe ditaba tse re buileng ka tsona tsa didrama tshwantshiso pale na o di utlwile hantle na ha o tlo itlhophisetsa bakeng sa hlahlobo a ko shebe dipotso tseo o shebe hore o utlwile taba tseo re nentse re bua ka tsona re se re le unit number 2 slide number 14 mo re tlotla re shebisana le ditaba tsa ho manolla ka bokgutshwanyane novel kapa padi jwale re tlo bela re fana ka tlhalosego hantle ntle re bua ka novel re bua ka eng re tlo bela re buisana ka mefuta e fapaneng ya di-novel hobane ha di tshwane re na le di-novel tse fapaneng re tlo bela re fana hape ka matshwao a kgethollang novel ho mefuta e meng hape ya dingolo jwalo ka re hlalositse hore dingolo di a fapana mme di fapana ho latela sebopeho puo e sebediswang ka hare ho tsona jwalo ha re bua ka novel re bua ka eng novel ke moqoqo o motelele o qoqang ka kgopolo taba ke ntho e wena o inahanelang yona ke ntho o inahanelang yona e o iqapelang yona e na le baphetwa ba rarahaneng poloto mme e bua ka batho le diketso tsa bona tsa nnete batho bana re ba bitsa ka hore ke baphetwa hobane ke batho bao mongodi a ba sebedisang hore phethela pale ba rarahana hobane diketso tseo tse ba buang ka tsona di lokela di etse ntho e ka reng lefito leno ke lona ntho e ka reng ke qaka
mme qaka eo re lokela re tle re rarolle ka mantswe a mang ha re rarolla qaka eo ya rona he ke hona mme re tla re bona diketsahalo tsa rona manene hore re di bopehile jwang ha re sheba ploto re ditaba tsa rona di tsamaya ka mofuta o jwang ho tloha ho hlekelwa mane ho ya phethelong ya tsona di-novele di arotswe mefuta ka mefuta e leng novele tsa nalane, novele tsa kgaisano, novele tsa thuto, novele tsa bomenemene, di-novele tsa mafolofolo ya semelo le ya tshwantshiso. Ka mantswe a mang re se re entse mohlala gare novele ya nalane e tla phethela ka nalane e ileng ya etsahala dinakong tsa ho feta. Novele ya kgaisano e tla re phethela ka ditaba tsa kgaisano tse re phelang ka tsona ho ya ka dibaka tse re phelang ho tsona. Ya thuto jwale e tla re ruta ka thuto ya mofuta ofe kapa ofe, ka ba thuto ya sedumedi, e ka ba thuto ya ho nyala bo sethepu jwalo jwalo. Novele ya bomenemene tla re bontsha ho se tshepahale ho ileng ya ba teng kae ka hare ho batho ka ho fapana jwalo jwalo. Novele e na le batho ba maiketsetso kapa re ka re ke batho ba letsopa ba laolwang ke mongodi, mme ke ka hona re itseng batho ba re ba bitsa ka re ke ba phetwa hobane batho ba na se batho ba nnete. Le ha o ka fumana ka hare ho buka ba le teng o tsebe mongodi o ba reile mabitso ho latela ka mokgwa o yena a tlabeng a ba sebedisa ka ona. O utlwisise hore re ke ba phetwa hobane mongodi o sebedisa bona hore phethela pale. Ha o tshwanakane le ho tshwantshiso moo batho bao re ba bitsang ka hore ke dibapadi hobane ha ba re phethele moo ba bapala tshwantshiso. Empa monana ho novele le ho palekgutswe le ho moqoqo batho bana mongodi o ba sebedisa hore phethela pale. Ka mantswe a mang o kena ka hare ho bona a phethe pale. Ka ho tshwantshiso mongodi o sebedisa bona ho bapala seo a buang ka sona. Ba fapana jwale batho bana ba rona ba maiketsetso. Ke ba phetwa hobane mongodi o re phetela se itseng ho sebedisa ditaba tsa hae jwalo ka re se re hlalositse. Ha re shebe baphetwa bana ba na le mefuta ka hare ho buka. Le ha e le batho ba boiqapelo empa diketso tsa bona di lokela ho ba tse kgolehang. Motho yona ke motho yo mongodi a iqapetseng yena, a inahanetseng yena, empa ketso e motho yona a etsang e lokela e be ketso e kgolehang, e be ketso ya nnete e ka etswang ke motho wa nama le madi. O ska bona fela motho a seng a fofatsa mauduma moya e le ke ntho e sa kgoleng. Empa ha e le motho wa nama le madi o etsa diketso tse batho ba di etsang, wa teneha jwalo ka motho e mong le mong, o utlwa bohloko jwalo ka motho e mong le mong, ebe batho ba nnete ka mantswe a mang, ebe batho ba phelang. Baphetwa ba arotse ka mefuta e mmedi e meholo. Re bana le baphetwa eo re reng ke baphetwa ba sepapetlwa, kapa baphetwa e re ka reng ke baphetwa ba ntlhanngwe, kapa re ka re ke baphetwa ba batalletseng. Ka mantswe a mang baphetwa ba mofuta ona ke batho ba re ba tsebang ka lehlakore le le leng fela ka hare ho buka. Mongodi ha a ngotse buka hae motho yona re mo tseba ka lehlakore le le leng. Ha le pelo mpe o pelo mpe ho tloha buka e qala e tla be lo phethela a le pelo e mpe. Ha e le motho wa pelo e nolo ho tloha buka e qala e tla be lo phethela e ntse le motho ya pelo e nolo. Re mo tseba ka lehlakore le le leng. Re be re bana le mophetwa e re reng o tjhitja kapa re re ke mophetwa ya phethahetseng, kapa re re ke mophetwa ya rono. Ke motho enwa ke motho wa nama le madi. O fetofetoha ho ya ka maemo a iphumanang a le ka hare ho ona. Wa teneha ha tlameha ho teneha, wa thaba ha batla ho thaba, o utlwa bohloko ha batla ho utlwa bohloko. Ke motho wa nnete, ke motho wa nnete ya phelang. Empa yane e re mo tsebang ka lehlakore le le leng, ha o sheba ho Mofolo mane, Mofolo ona bukeng ya hae ya Moeti wa Botjhabela ho na le mophetwa wa hae mono e ba reng ke Fekisi. Fekisi o batla ho phela lefatsheng la hae a le mong, o etsa dintho tse etswang ke yena a le mong, kore ha etse dintho tse batho ba nnete ba di etsang. Ke ene re reng ke mophetwa ya ntlha e nngwe. Empa le ka hare ho buka o tlo fumana hore baphetwa ba ntse ba le jwalo. Baphetwa ba ka boela ba arola ka mekga e mene ho latela mesebetsi ya bona. Re ka re na le mophetwa ka hara buka ho na le baphetwa ba babedi e re reng ke baetapele. Moetapele ka ba mophetwa wa sehlooho
re na le baphetwa ba sehloho ba babedi e ka ba moetapele kapa e ka ba molwantshuwa ka mantswe a mang re na le baphetwa eo re reng ke molwantshuwa le molwantshi ka mantswe a mang molwantsuwa o na le maikemisetso o na le tabatabelo eo a batlang ho e fihlela ha molwantshi a le kgahlano le seo molwantsuwa a batlang ho se fihlela kapa moetapele a batlang ho se fihlela jwale go bana le mophetwa ya ka kenang dipakeng tsa batho bana ba babedi a ka ema kgahlano le molwantshi kapa a ema kgahlano le molwantsuwa a kena dipakeng tsa bona a ba namola kapa a roteletsa ntwa pakeng tsa batho bana ba babedi ha namola re mmitse ka hore ke monamodi empa haeba a hlohleletsa kapa a roteletsa ntwa re mmitse ka hore ke moroteletsi ho tla tswa fela hore o eme lehlakoreng la ofeng o eme lehlakoreng la mophetwa eo re reng ke moetapele kapa o eme lehlakoreng la mophetwa eo re reng ke mohanyetsi na jwale re ka ba sheba mo mophetwa eo wa boraro kapa ho bana le baphetwa ba bang ba kenang e re reng ke baphetwa ba tlatsetso bana ke baphetwa fela ba senang seabo se sekalo re tlo etsa mohlala haeba re kae ka kerekeng batho re ba tholang fela se ba le teng ka go kereke ka moo ha rena taba hakalo le bona maikutlo a rona a tsepame fela hodima mophetwa ba babedi wa sehloho le eno e seng wa sehloho le bana ba keneng dipakeng bana ba bang e se le baphetwa ba kenang fela re reng ke bapheta ba tlatsetso ba ka tlang fela re reng ke letshwele le etsang lerata ba teng fela ho opa diatla ba teng fela ha o tlo noa tee re ba bitsa fela hore fela pale ya rona e be ne le moelelo wa seo re batlang ho bua ka sona ha re tse mohlala haebe re tameneng mongodi o ngola pale e be le hore kae ho na le me batlang hore batho ba le tameneng kapa ba le kerekeng kapa ba le kae o tla batla batho ba tla beng ba le mono hore fela ditaba tsa hae di utlwahale hore ha re sebakeng se itseng empa hakalo ha rena taba le bona batho ba ke bona re reng ke baphetwa ba tlatsetso mongodi baphetwa bana o ba hlahisa fela empa ha hona lebaka le lekalo la ka le sebedisang bakeng sa bona ke ka hona re reng hantlentle ha re ba hloke baphetwa bao ha re fetela pele sliding se latelang ho na le hore ditaba tsa rona tseo mongodi a re phetelang tsona di latelwa ka tsela e itseng re se re hlalositse rana ha o ngola buka ho na le ntho eo re bitsang ka hore ke moralo ankere jwale ka hare ho novele ka hare ho palekgutshwe ka hare ho motlotlo ka hare ho tshwantshiso ntho ena re bitsang ka hore ke moralo e teng mme mongodi o lokela hore a e latele hore a tle a utlwisise le wena jwalo ka moithuti o lokela ho utlwisa hore ha re bua ka moralo re bua ka eng moralo ke tatellano ya diketsahalo ka hara sengolwa mme ke tabataba ya bohlokwa mona mme tabataba ya bohlokwa mona ke hore tatellano ena e lokela ho bontsha hore ketsahalo ka nngwe e tswalana jwang le ketsahalo e latelang ka matsabang diketsahalo tsa rona ha se motlotlo fela o ngotsweng ka hara buka empa ho na le diketsahalo mme tlhatlhamano eo ya diketsahalo ke yona e re bitsang ka hore ke moralo moralo o arotswe ka dikarolo tse hlano tse kgolo e leng tlhekelo tharahano sehlohlolo mothipoloho le tharollo kapa phethelo jwale tlhekelo ya rona e bopilwe ka dintlha tsena tikoloho re bua ka eng re bua ka sebaka moo ditaba tsa rona di etsahalang teng re bua ka nako eo di etsahalang ka yona hona ka hara tlhekelo ka moo re fumana hona le ntho e re bitsang ka hore ke kgohlano ke eng ho se dumellane ka ntho e itseng kgohlano ena e ka ba ka hare kapa e ka ba ka ntle mme kgohlano ena e a hola ke yona e hodisang pale ka mantswe a mang ha kgohlano e fela pale ya rona le yona e etsa jwang e a fela ka mantswe a mang kgohlano ena e lokela hore e rarahane ke ka hona re nang le tharahano kgohlano ena e lokela hore e rarahane ha e rarahane ya nama ha ntse nama e qetella e ama le batho beo e ne se karolo ya kgohlano qalong hopola re bule ka baphetwa molwantsi le molwantsuwa batho ba babedi ha ba lwana ho tlotla ho ameha batho ba bang ba amanang le bona ka mantswe a mang hona ho etsa hore kgohlano rona e tsejwang e name mme ka hara tlhekelo hape re bona kamano ya baphetwa
me le go mongodi o re tsebisa gore batho ba teng ka ga buka ena ha kaofela ke bo mang le hore ba amana jwang. Jwale kgohlano ya ena e hlahang mane tlhekelong e fihla e etsa ntho e ka reng lefito, e ya rarahana ka mantswe a mang. Ha e rarahana moo ha e ntse nama re batlana le hore jwale e etsa jwang, e re isa mane me re yang sehlohlolong sa ditaba sa rona. Ha re fihla sehlohlolo ke tsululu mo ditaba tsa rona di fihlang teng, moo re bonang hore pakeng tsa baphetwa bana ba babedi, molwantsi le molwantshuwa, batho ba babedi ha ba lwana, re se re hlokomela lehlakore le hlolang hore ke lehlakore la molwantsi kapa la molwantshuwa le fihlang le hlola. Ha o ntso bala buka ya hao ya novel, sheba ditaba tseo tse re buang ka tsona. Jwale ha di se di fihlile tsullung mane di a theoha ditaba tsena tsa rona, mme jwale ke mane me se re ha o sana kgohlano e ntjha e hlahang, ha o sana lotho, re se re ya re lo phetela ditaba tsa rona ke mothipolong. Haeba qalong mane se neng se tsekwa se rarollotswe ka mantswe a mang, re fihlela ntho re bitsang ka gore ke tharollo, kapa nako tse ding ho fumana hore qaka yane ha ya rarolleha ka tsela eo re ne re batla e rarollehe ka teng. Mongodi o re sile re ipotsa dipotso, taba eo re bitsa ka gore ke phethelo. Ditaba tse ding tse ka kenellang ka hara poloto kapa ka hara moralo wa buka ke tsitsipano, ho rena ha tsitsipano. Ha ntse o bala buka o utlwa le wena mmele wa hao o tsitsipana, o utlwahlile maemo a ka hara batla ba binwanyana, ha ntse o bala wa tsitsipana le wena. Kapa tebello, ha ntse o bala buka ho na le mo mongodi a batlang hore a o fihlise teng ka pelenyana, o batla ho ya mo ka pelenyana, o batla ho bona hore ho tlo etsahalang, ke ntho eo re bitsa ka gore ke tebello. Kapa phanyeho, mongodi wa o haka, a o siye fela a o hakile moo, ebe ho etseng ka motho a itseng, wa bona. Ke ditaba tse ding tse hlahellang ka hara buka tse bopang moralo. Mongodi a ka betsetsa mahlo pele, re bitsa ka gore ke o tjhebela pele, kapa mongodi a ka fihla re kgutlisetsa morao a hetla. Ka mantswe a mang, ke ditaba tse ding tse di hlahella ka hare ho moralo tseo o lokelang ho di tseba hore le ha o ka wa botsa potso, o bo tseba hore mona na mongodi o ile a re haka ke phanyeho, re ne re batla hore fihlela se itseng, mongodi a ka wa go potlakisa, a ka re batla ho fihlela taba eo a ba re tlohela re le jwalo, ke tebello. Ha re fetela pele slide-eng se latelang, mona na ko fila hape mosebetsi, moithuti a ko leke o shebana le mosebetsi ona, o bale dipotso tsena, o etse dipotso tsena, o le o leotsa kutlwisiso ya hao mabapi le seo re seng re buile ka sona. Ha re fetela unit 3, re tlotla re shebana le pale e kgutshwane le mototo. Mona na re tlotla re bontsha phapano e teng pakeng tsa pale kgutshwe le mototo. Re tlo fana ka tlhaloso ya hore pale e kgutshwane le mototo ke eng le mefuta e fapaneng ya meqoqo. Re boele re hlalose tekniki tse fapaneng tsa pale kgutshwe le mototo. Ha re fetele pele, pale e kgutshwane ke mofuta wa pale o mokgutshwanyane papisong le pale. O hopole re itse pale ke ene re tlatlang ho bua ka yona, novel e telele, ditaba tsa teng di telele, empa mona na ho pale kgutshwe mongodi hana nako e ngata ya ho phetha ditaba tsa hae. Ka mantswe a mang, ditaba tsa hae o lokela hore a di etse ka potlako ena ya hae sale. Moralo wane re buileng ka ona o lokela hore a o kgutsufatse, ditaba tsa hae di tle di etsahale ka potlako ena ya hae sale. Hangata mo eseng e ngotswe, pale kgutshwe e atisa ho ba le maqephe a 11, mme e balwa ka nako ya hora kapa tse 2. Re tena re ke pale kgutshwe hobane nakong eo ke e tshwereng ke e balang pale ene kgutshwane, ke lokela hore pele hora e fela, ha o thwe di ngata e be tse 2, ke be ke qetile ho e bala. Hobane ke pale e jwang e kgutshwane. Dipale kgutshwe di arotswe ka mefuta e mmedi, e leng e thabisang le e fanang ka tsebo. Ka mantswe a mang, ha ke bala pale kgutshwe, nka nna ka ya nthabisa fela, ya thabisa maikutlo a ka, kapa ya nruta ho hong ho itseng. Hwa bana le thuto e nngwe e itseng ya mofuta o mong o itseng eo mongodi a batlang ho nthuta yona sengolong sa hae. Ke ka hona o tlo fumana hore ka hare ho buka re na le ntho re bitsang ka hore ke mokotaba, re na le ntho re bitsang ka hore ke molaetsa. Jwale mokotaba ke taba e ya sehlooho e fupereng ke buka. Molaetsa ke se wena
o se utlwileng ha o qeta ho bala buka kapa sengolwa seo tla beng o se bala e ka ba totokiso e ka ba palekgutso e ka ba moqoqo ha fela sengolwa seo o qeta ho se bala ha o qeta ho se bala seo wena o se utlwileng mongodi a se bua ke ona molaetsa seo buka e se akaretseng kaofela sona ke yona ntho e re bitsang ka hore ke mokotaba. Jwale palekgutswe le yona e ntse e na le tlhekelo tharahano kgohlano mothipoloho qetelo kapa phethelo jwalo ka re se re hlalositse ka hare ho eng ka hare ho novel le ha ho lo jwalo baphetwa ba mmalwa mofutong ona wa eng wa pale mopheto wa sehlooho o ba mong mme ketsahalo di etsahala ka pele mme le mokotaba le ona o ba mong ka mantswe a mang ha o kenye batho ba bangata ka ho palekgutso e ka ba batho ba babedi kapa ba bararo ditaba tsa hao di tobe ka pelenyana hobane mongodi hana nako e ngata ya ho repeatela ditaba tsa hae. Jwale o tlo e bona ka tsela jwalo he palekgutso papisong le pale hore yona e kgutshwane ho feta pale mme le mopheto wa sehlooho o ba mong le mohanyetsi o ba mong le ketsahalo mo ditaba tsa rona di etsahallang teng ke sebakeng se le seng di etsahalla sebakeng se le seng ha o tshwanakane le ho pale hobane ho pale mane o na le nako e ngata ya ho repeatela ditaba re bua ka mongodi. Ha re fetele pele re bontshe phapang e teng pakeng tsa moqoqo le palekgutso ho latela Abrams o bolela hore moqoqo ke pokeletso e kgutshwane puong ya ka mehla e buang ka se itseng e hlahisang maikutlo kapa e re kgothaletsang ho amohela monahano o motjha ka sehloho sa thuto efe kapa efe. Ka mantswe a mang ha re ngola moqoqo ba heso re fuwa sehloho ho bana le sehloho seo re bana le sona seo re buang ka sona ke moqoqo empa o mokgutshwane ntho engwe le engwe ha o qala ho ema le motho le qoqa ka ntle ho jarete kapa o mo botsa ka maemo a lehodimo hore he ka jeno ho jwang ntho eo ka yona fela e sentse le moqoqo sehloho sa hao ke maemo a lehodimo. Jwale o lokela hore o tsebe fela hore moqoqo wa arotswe ka dikarolo tse pedi wa semmuso le o e seng wa semmuso. Hona ho bolela hore moqoqo wa semmuso o na le sebopeho seo o lokelang hore o etse jwang o se latele. Tlhophiso ya bohlokwa ya moqoqo ke ya hore e ka ba eno le re se re hlalositse ya semmuso kapa o e seng wa semmuso. Moqoqo wa semmuso o na le melawana mabapi le bolelele o nka bolelele bo bokae sebopeho sa teng e ba se jwang le maikemisetso a hao e ba a jwang ha o ngola mofuta o wa sengola o e seng wa semmuso sehloho e ka ba eng kapa eng fela jwale ka re sebeditse mohlala maemo a lehodimo tlhekefetso ka malapeng ntho engwe le engwe ka buang ka yona fela e tla wela tlasa moqoqo. Empa bobedi meqoqo ena e tataiswa ke karolo ya eng ya mongodi re ka sheba hore mongodi o nka lehlakore le feng ha re phethela moqoqo wa hae mme taba eo re tlo tla re bona ha re fana ka mefuta e fapaneng ya meqoqo. Sepheo se seholo sa mongodi ke ho tlisa keletso ho ena le ho thabisa ka mantswe a mang moqoqong mongodi wa re eletsa ha re thabisi ha re balle fela ho balla fela re balla keletso e nngwe ya mofuta o itseng o mongodi a batlang ho itlisa ho rona mme hona ho re tlisa mefuteng e fapaneng ya meqoqo slide number 20 ho re tlisa mefuteng e fapaneng ya meqoqo. Re na le moqoqo wa tshusumetso e ka reng ha mongodi a o ngola a o susumelletsa ho etsa se seng se itseng kapa re ka bana le moqoqo wa phethelo moo mongodi a re phethelang ditaba jwalo ka ha di etsahetse ka ha di bone di le jwalo. Re bane le moqoqo wa tlhaloso moo mongodi a re hlalosetsa ntho jwalo ka ha e le jwalo. Moqoqo wa puisano moo tla tlabeng re bona fela batho ba buisanang ka hare ho ona. Moqoqo o tibisang maikutlo mona mongodi o tibisa maikutlo ha re ngolla mofuta o wa moqoqo. Moqoqo o pepesang ka mantswe a mang mona mongodi o re senolela se seng se itseng.
moqoqo wa kgang kapa wa phisano mona re bona mongodi a nka mahlakore ka mantswe a mang a ka ngola a shebile bokreste a shebile le bohetene kapa a shebile mofuta o mong wa boitshwaro re bona a nka mahlakore hore lehlakore le itseng le betere kapa le molemo ho feta lehlakoreng le leng le itseng ke moqoqo wa kgang moqoqo o tshehetsang mahlakore a mabedi mona re bone a wela ka lehlakoreng le itseng re bona mongodi mahlakore a hae a le mabedi a leka wa lekalekanya hore a ska bonahala a nka lehlakore le leng ho feta le leng ka mantswe a mang ha hona tshekamelo jwalo ka re entse ho moqoqo wa kgang mane moqoqo wa boiphilosofara ke moqoqo o bontshang matseba tsohle ka mantswe a mona mongodi o bontsha hore ha re qoqela motho enana a tlabeng a qoqa monono ha hona ntho a sa e tsebeng o tseba ntho e nngwe le e nngwe re ya re habile uniting ya rona ya bone unit 4 slide number 23 uniting ena re tla re ithuta ka thothokiso ya sejwalejwale re tla boela re buisana ka matshwao a thothokiso ya sejwalejwale hore thothokiso ya sejwalejwale e fapana jwang le ntho e re itsang ka hore ke dithoko re tla boela re ithuta ka mefuta e fapaneng ya dithothokiso hobane re na le bo thothokiso e re bitsang ka hore ke kodi ya malla re na le thothokiso e re bitsang ka hore ke ya sonete ke mefuta e fapaneng e mengata ya dithothokiso thothokiso ya sejwalejwale di fapane le tsa boholoholo ka hore tsona di ngotswe fatshe ha tsa boholoholo di ne di phetwa ka eng ka molomo ke mokgwa wa nene re bua ka ona hore ha di phetwa ka molomo re di bitsa ka hore ke eng ke neano taba ho bohlokwa jwalo ka moithuti hore o utlwisise mofuta ona wa sengolwa le ho kgetholla mefuteng e meng ya dingolwa o tlo e bona ka tsela e bonolo hobane ha e tshwane thothokiso le mefuta e meng ya dingolwa jwale re bona jwang le hore thothokiso yona ka boyona ke eng thothokiso ke mofuta wa sengolwa o reretsweng ho utlwatsa ka hara tse ding lerato bohloko kananelo sethothokisi se sebedisa boholo ba dihlomo tse kang morethetho puo ya bonono karaburetso le modumo karaburetso ka mantswe a mang mongodi o re bopela setshwantsho sa ntho eo a buang ka yona hangata e ngola ka sebopeho se itseng e leng sa ditema tse bopilweng ka mela ya yona ha se e tlalang bophara ba leqephe jwalo ka ho ngola moqoqo kapa ho ngola pale kapa ho ngola pale kgutshwe empa mela ya yona ya kgutlela ka mantswe a mang ha o tlatse leqephe o tla bohareng ba buka kapa ka thokonyana fela ke nthonyana e nyananyana taba e nngwe hape e bohlokwa e re leke ho bontsha ha re re ha e tlale leqephe re bua ka ntho jwang ha o sheba mona o tla bona hore ha ya tlala leqephe thothokiso ena ka mantswe a mang ha wa lokela hore e tlale leqephe thothokiso ya rona ditema tsa rona le tsona di a fapana ho ya ka palo ya mela re na le e re reng ke ditema tse ka bang mela 2 mela 3 mela 4 mela 5 mela 6 mela 7 le mela 8 ka mantswe a mang ditema tsa rona di ka fapana ka mela eo e jwalo dithothokiso di arotswe ho latela mefuta ya tsona e leng thothokiso pale lehlolohela kodi ya malla thothokiso ya boitseko thothokiso e hlalosang thothokiso jwalo ka sengola tse ding e na le mokotaba mme mokotaba e ka ba wa lerato mokotaba e ka ba wa tswalo mokotaba e ka ba wa lefu mokotaba e ka ba wa botjhaba kapa e ka ba wa thabo kapa mokotaba e ka ba wa botjha ke ditaba tse akaretswang ke thothokiso ntho nngwe hape e bohlokwa ka hara thothokiso ke sehalo sehalo ke ka moo mongodi a tlabeng a hlahisa maikutlo a hae ka teng sehalo e ka ba se hodimo kapa e ka ba se mahareng kapa e ka ba se tlase mme se pepesa le ho senola maikutlo a mongodi ka se tlabeng
se ngotswe. Jwale ho bohlokwa hore nakong eo o arabang dipotso tsa thothokiso ha o di bala manene hobane dipotso tsa sehalo di tlo hlaya. Jwale ha o bala thothokiso mane o e bala o lokela o tlo utlwa hore sehalo sa teng se hodimo na o tlo utlwa jwang hore se hodimo ha o se bala le wena maikutlo a hao a phahama kapa maikutlo a hao a kokobela kapa o ikutlwa o le hantle fela ka mantswe a mang e tla be o bolella hore sehalo sa teng se mahareng haeba se phahame maikutlo a hao a phahama haeba sehalo se fatshe maikutlo a hao a ba fatshe ho bolella taba e jwalo. Ke ka mefuta eo e fapaneng ya dithothokiso. Ha re fete sethothokiso se ka boela sa bontshahatsa maikutlo a itseng thothokisong a jwalo ka tsitsipano, tiehiso, thabo le tshabo jwalo. Maikutlo ke maemo a renang kapa maikutlo a fuperweng ke ditema tse ngotsweng. Tema le tema e fupare maikutlo a itseng. Jwale ke ka hona re reng tema e ka hodimo e lokela ho kgwephetsa malepa ka mantswe a mang e lokela ho bolella tema ena e ka tlase hore ho tlo bene le ho hokahana ha ditema. Se ka temeng e ka hodimo se lokela hore se tswale ke se latelang jwalo fela qetellong ya thothokiso ya rona. Sethothokiso se ka boela sa sebedisa sehalo mme sena se thusa mmadi ho ka hlwaya mokotaba wa sengolwa ke ho hema bohlokwa ba sehalo ke maikutlwana se o thusa ho ka utlwisisa hantle hore sethothokiso se ne se bua ka eng, sethothokiso eo se reretse eng. Sehalo ke pheletso ya dikarolo tsohle tsa thothokiso tse nang le modumo o utlwahalang. Se thusa ho bopa moya wa thothokiso ka ho sebedisa mekgabiso ya thothokiso e jwalo ka kgelekiso, morethetho le modumo, mme se senola maikutlo le mohopolo wa seroki kapa sethothokisi. Re tena re tseba se maikutlong a sethothokisi, re tena re tseba se menahanong ya sethothokisi ka lebaka la sehalo. Jwale moithuti ho bohlokwa haholo wena hore nakong eo o balang thothokiso o e bale makgetlo a ka bang mararo. Kgetlo la pele e balle ka pelong, kgetlo la bobedi e bale o e bua, kgetlo la boraro e bale o e balla hodimo. Ho tlo thusa hore o tsebe le mekgabiso puo le kapodiso e tlabeng e sebedisitswe ka hare ho thothokiso. Ke tshepa hore ditaba tsena tsa rona di ntse di batla di utlwahala ho latela ka moo re ntse re di hlalosa ka teng. Sethothokiso se sebedisa puo ya bonono nakong eo se rokang, mme sena re se bona ka makgetha a fapaneng. Re se hlalositse ka re thothokisong ha re sebedise puo jwalo ka re tlwaetse ho sebedisa puo. Re lokela re bontshe bonono, re bontshe boqhetseke, re bontshe bokgoni ba ho sebedisa puo ha re tla re shebane le thothokiso. Mme re tla bona ka hare ho thothokiso ho na le phetapheto. Re ka bua ka phetapheto ya mantswe e tsepameng, re ka bua ka phetapheto ya mantswe e tshekalletseng, re ka bua ka phetapheto ya mantswe e rapameng, re ka bua ka phetapheto ya moelelo kapa re ka bua ka phetapheto ya sebopeho. Hape ho na le ntho e re bitsang ka hore ke lehlaso. Batho ba bangata ebile ba rata haholo ha re etsa mohlala ka pina. Pina ho na le me re fihlang re reng e nang le chorus. Jo ke mohlolohlolo, ke etse mohlala ka pina eo. Jo ke mohlolohlolo ha e fihla mona kaofela re a bina ka kerekeng hobane e fihlile lehlasong mane bo kaofela ha rona re tsebang teng. Jwale lehlaso ke moo re fumanang hore sethothokiso se ka sebedisa qalong ya mola wa thothokiso kapa sa e sebedisa meleng e qetellang ya thothokiso. Lehlaso le a natefisa le hopotsa ya mametseng thothokiso hore ho bua ka eng. Jo ke mohlolo jwale ka re se re ntse mohlala. Ho ka bana le rhyme, ho ka bana le ntho e re bitsang ka hore ke ha re sa re rhyme ke morumo ka Sesotho. Ka mantswe a mang rhyme ena re ka e fumana meleng e qalang. Ho ka bana le mantswe a nang le medumo e phetwang e tshwanang, meleng e qalang kapa ra e fumana bohareng kapa ra e fumana qetellong ya mela. Rhyme ena e ka nna ya hlahella ka tsela tse jwalo.
Poeletso modumo re ka bana le mefuta e fapaneng ya dipoeletso modumo e hlang ka ga thothokiso ya tumammoho kapa ya tumanosi moo ho phethuwang ditumammoho ya kgaketsang ka bokgabane ke mokgaketsi modumo o utlwalang mone kwa ka mantswe a mang ho na le phetapheto ya ditumammoho ha re bua ka phetapheto ya tumammoho ya re shebane le tumanosi ke be Mosotho wa Lesotho ke sothofale ka mantswe a mang ho utlwala o eo ya e hlalla mo ka mora fela o eo e ntse hlalla mo ke be Mosotho wa Lesotho ke sothofale phetapheto ya tumanosi mo ya re bontsha hore ho sebediswe tumanosi eo o sethothokiso se ka boela sa sebedisa puo ka tsela e itseng e le ha hoela mmadi a kenyeletsa tse kang karaburetso re se re tla karaburetso mona o re bopela setshwantsho sa seo a buang ka sona e ka ba karaburetso ya pono seo a se bua e ka re re a se bona e ka ba karaburetso ya kutlo seo a buang ka sona e ka re re a se utlwa e ka ba karaburetso ya ho fofonela e ka re seo a buang ka sona monko re sentse go utlwa ebile re sentse ebile re swenya ha kala bua ka monko e ka ba karaburetso ya ho nyarwa ha mmele ha bua ka ntho ena le mmele wa utlwa ebile o ka wa baleha ha ka bua ka bo dinta bo ditshitshi jwalo mmele wa hao le ona wa baleha kapa wa tatso seo a buang ka sona nka re ra se utlwa ebile o ka ba kwenya mathi a nyane ha ntsa a etsa thothokiso ya hae mane e le ha le ka hore bopela setshwantsho nakong tse ding a ka re bapisetsa seo a buang ka sona ka mantswe a mang a re sebetsa ntho re bitsang ka hore ke tshwantshanyo mme tshwantshanyo re e bona ka mabopi ana a latelang seka jwalo ka lesa o matha jwalo ka ntswere o nonne sa kolobe ka mantswe a mang ha o qala ho bona mabopi ao o bapisa dintho tse pedi ka mantswe a mang re sentse re bona monono ho na le papiso nakong tse ding ho na le a ka sebedisa serehelo ka mantswe a mang a tshwantshisa kapa a hla e bitsa ntho ena le jwalo a re thabo haebe thabo e le moleko o tla re thabo ke moleko kapa thabo ke morena ntho eno e jwalo ska ha e le jwalo ka mantswe a mang mono o sebedisitse serehelo mothofatso mona o fa ntho e sa pheleng sebopeo sa motho lefatshe lena la kgantsha dikgoka jwalo ka re se re hlalositse kapa dinonyana di a bina ha hona hore dinonyana di ka bina ka nnete ke batho fela ba kgonang ho etsa taba mofuta o jwalo hape re ka bua ka apostrophe apostrophe ka mantswe a mang re bua le ntho e sa pheleng jwalo ka e kareng ya phela nakong tse ding re ka bua ka bo re ka bua ka bo tlohelo re ka bua ka bo sejura re bua ka bo di-enjambament dintho di ngata tse sethothokisi se ka di sebedisang nakong eo se ntseng se ngola thothokiso ya sona mme ke ona makgetha a hlahellang ka hare ho thothokiso mme ho bohlokwa hore o ithute ona le hore o tle o a tsebe jwale o file mosebetsi mo ka shebang thothokiso eo re buang ka yona mme o bo leka ho araba dipotso tseo malebana le thothokiso eo e le ho leka ho bona hore na ntso o utlwisisa seo re se buang ha re bua ka thothokiso na jwale moithuti ha re phetela ditaba tsa rona bakeng sa mosebetsi onana wa rona wa module onana wa AFL 2603 ho bohlokwa hape ha ntso o itlhophisetsa hlahlobo ena re yang re shebane le yona hore utlwisise dintlha tsena tse latelang moralo ke eng le dikarolo tse bopang moralo re se re di hlalositse ga bontsha bo tlhekelo jwalo ga bontsha bo mothipoloho kaofela ha tsona jwalo bohlokwa ba dipale tsa bana le mefuta ya dibuka tsa bana hore dibuka tsa bana ke dibuka tse nang le ditshwantsho mongolo wa teng o motenya ditshwantsho di reretswe hore baithuti bana ba tle ba utlwisise se ho buang ka sona le ha re ngotse ha re ngole mantswe a mangata ho latela hore kutlwisiso ya bana e kae le yona ha re sebedise mantswe a mangata jwalo shebana ditaba tseo ka ga module wa hao hobaneng o ka kgothaletsa bana go bala dibuka ene dibuka tsa bana di fapana jwang le tsa batho ba baholo ke engwe dintho tse tlameileng o di tsebe hore
dibuka tsa bana le tsa batho ba baholo di fapana jwang ha o shebile bokare ba tsona, ha o shebile boholo ba tsona, ha o shebile puo e sebediswang ka hare ho tsona ka moo. Le hobane re ka kgothaletsa bana ho bala dibuka ke enngwe ya ditaba tse lokelang hore o tlo shabane le yona re ntse di itlhophisetsa exam ena ya AFL. Mefuta ya meqoqo o ipapisitse dibuka ya SM Mofokeng pelong ya ka. Tsamaya sheba pokeletso eo ya buka tseo tsa Mofokeng hore o tlo itlhophise ka tsela e nepahetseng. Tlhaloso ya dibapadi, theo ya mabitso le tse ding tse itseng. Ka mantswe a mang dibapadi tsa rona ka ho tshwantshiso kapa baphetwa le hobane mongodi a ba reile ka mabitso ao na o atlehile ho ba rea mabitso ao hobaneng a ba reile mabitso ao a ba reileng ona. Ho tseba makgetha a ho manola thothokiso le ho e hlalosa jwalo ka se re hlalositse mane hore ka ra mmela ya e fapaneng ya thothokiso ho na le makgetha a sebetsang le hore sehalo se sebedisitsweng ka hara thothokiso le ho se hlalosa le ho bontsha bohlokwa le mokotaba wa thothokiso. Bohlokwa ba ditshomo, dipina le maele nakong ya hona jwale. Na o bona dintho tse ding tse di le bohlokwa nakong e re phelang ho yona hona jwale? Na o bona ditshomo di ntse di le bohlokwa nakong e re phelang ho yona hona jwale? Na o bona dipina le dipapadi tsa rona tsa Basotho di ntse di le bohlokwa nakong eo re phelang ho yona le hona jwale? Na o bona maele a ntse a le bohlokwa le hore bohlokwa ba ntho tse kaofela ke bofeng nakong eo re phelang ho yona hona jwale? Ho tlisa mokotaba wa sengola ka seng e ka ba palekgutse noveleng kapa thothokisong, ho tlisa mokotaba le molaetsa o tla bong o bua ka ona. Tlhophisa ditaba tseo ka botlalo o di tsebe hantle. Phapano pakeng tsa dibuka tsa bana le tsa batho ba baholo se re hlalositse. Ho itseba le ho tseba moo o tabohang teng. Ka mantswe a mang, ha o le Mosotho o itseba, tseba jwalo ka ha ke itseba hore ke Mokwena, ke Lekgwakgwala Sedimong Thola, ke motho wa Borejele bo Moselana ba hlaba dithola, ke motho a sa sengwathelo sa maobane, motho a sa je sengwathelo sa maobane, motho a jang ha meriti e menyane di otlwana e theha. Le wena a ko itsebe hore hantlentle o mang, o tswa kae, le hore hobaneng o lokela hore o itsebe, le hore hobaneng o lokela o rute bana ba hao seboko sa hao. Tseba tsena tsohle ha o ntso o ihlophisetsa module wa hao wa AFL. Ka mantswe ano na makalo ko lakaletsa katleho le mahlonolo hlahlobong ya hao. Ke tshepa hore ditaba tsena di tla di thusa tlhophisong ya hore o tlo o pase module ona wa hao wa AFL 2603. Ke a leboha.